Azul, slam d rrbeḥ fell-awen. On est le 14 mars 2026, akken nuɣ tanumi ak Ḥamid Sourir. Dima nettuɣal-d i wakken ad d-neḥku taseḍsut lɛali, ncallah ad ken-teɛjabent. Nagi, ass-agi mmektaɣ-d yiwet, takki d snat tilawin, yiwet s ubiyam, tayeḍnin s la Dacia. Mlalent-d deg feu rouge, kkrent xedment l'accident. Tin yesɛan akken la Dacia tekker tessawel-as i wergaz-is. Tenna-yas: "Ay argaz, aql-i ffɣeɣ-d, ad awiɣ aqrur ar l'école, ad rnuɣ ad ɛeddiɣ ar tḥanut ad d-awiɣ acu neḥlaǧ. Yiwen yuweḍ-d s feu rouge-agi, tekker tewwet-iyi-d yiwet s ṭumubil tesɛa BMW." Ini-as: "D acu yuɣen ṭumubil?" Ini-as: "Ṭumubil teɛwej ciṭaḥ ar zdat." Ini-as: "Ẓriɣ ḍebber aqerru-m, xdem-itt-id akken i m-yehwa xdem, nekkini xḍiɣ, teẓriḍ belli d la fin de l'année, isurdiyen cwiya kan, ḍebber aqerru-m." Tekker tin yesɛan abiyam-nni, tessawel-as i weḥbib-is, tenna-yas: "Allô bébé." Ini-as: "Anɛam a leɛmer." Tenna-yas: "Aql-i wwḍeɣ-d ar feu rouge, kkreɣ xedmeɣ l'accident akked yiwet tesɛa la Dacia." Tenna-yas: "Ilaq ad d-truḥeḍ bac ad xedmeɣ akked-s le constat." Ini-as: "I kemmini, yax Saɛd, d acu kem-yuɣen?" Tenna-yas: "Saɛd, d acu?" Ini-as: "Ḥemdullah, slamet ṛṛas." Ini-as: "I ṭumubil?" Ini-as: "Ṭumubil teɛwej akk ar zdat." Ini-as: "Ṭumubil ad texdem, ad tt-id-nexlef. Lfayda deg-m kemmini." Tenna-yas: "I meɛna ilaq ad d-truḥeḍ. Ilaq ad d-truḥeḍ bac ad xedmeɣ, ad nexdem le constat." Ini-as: "Aql-iyi-n." Ini-as: "Rebɛa n ssaɛa ad d-iliɣ dinna ɣur-m." Asmi d-yiweḍ ar din, ay yufa d tameddakelt-is akked tmeṭṭut-is i ixedmen l'accident. Tagi d l'accident, neɣ ad truḥ ad teqqim. Nniɣ-ak wagi d yiwen pucen iɛedda-d deg yiwet taddart akken i d tazzla. Amecwar akka idbeɛ-it uqjun. Amecwar idbeɛ-iten uɣyul. Mbeɛd mugren-d izem. Ini-as i wuccen-nni: "Ayɣer akka d-trewleḍ?" Ini-as: "A wlidi, taddart, deg wayeg ad tɛeddiḍ ad sḥaḥayen fell-ak, ur teqqim ara temɛict." Ini-as i uqjun-nni: "I keččini ayɣer akka d-trewleḍ?" Ini-as: "A wlidi, taddart neɣ axxam ad tzedɣeḍ, ad d-yas umakar, ad tesseglafeḍ ṭul n yiḍ, ur k-ttḥessisen ara." Ini-as: "Mačči d tamɛict. Ya ad arun azekka, ad arun fell-ak llum." Ini-as i weɣyul: "I keččini, ayɣer akka d-trewleḍ?" Ini-as: "Nekk wellah ma ẓriɣ, walaɣ-ten ad ttazzalen, ad ttazzaleɣ ula d nekkini."